Zoo na, hnub no peb tuaj, peb coob mus cia, muab koj nqa saib ha, koj mag coob tsawv yom. Ub, mag coob tas tas, cov ntses loj zoo nkauj xwb. Cov khi thiab, xoom thiab, pom nyob thiab, pom mooj thiab na, keem thiab na. Lub ntawm no ob no mag me ntsis thiab, ob peb tug thiab. Lub ntawm hnab no los mag thiab, lub no mag tsawv thiab. Peb tsev kiag xwb, txhob thij kom dav. Mag ib tug pom duv thiab. Plaub leeg tuaj, cuab tus dej no xwb. Dej muaj phob muaj nem no tab sis ua cas mag kawg thiab. Xiam qhov peb lub moo loj loj, mag khaub tag tsis mag ntses, tus moo me no thiaj mag. Npliag mus txog tsev mam mus, coj mus daws coj mus thaij nej saib na. Tau tsev lawm. Ub, yog lam mag li nej lub ko mas yog peb leej noj thiab mas yog. Hnub no coj ob lub tawm peb lub na. Txim kawg. Tej cov tsheb no tuaj xwb. Mus tsev na.